A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx hoqc borqv jienv mingh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ceuv Saa^mu^en liepc yietc dauh hungh daaih bun ninh mbuo. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac naaic mbuo gorngv, cuotv maengx gaengh mbaeqv aiv, bieqc maengx gaengh mbaeqv hlang. Mv gunv mbuo i hmuangv mienh nzaeng jaax nyei ziangh hoc, da'faanh meih oix biaux cuotv biauv, biaux cuotv gauh hungh hec, da'faanh meih biaux cuotv liuz, dieh hnoi ga'qiex fiu daaih, mienh yaac longx daaih. Mv nzunc mbuo oix daaux nqaang nzuonx, mbuo hnangv deix nor maaih ih feix daaux nqaang aqv. Mbuo biaux nyei ziangh hoc gauh hec dongh wuov mbuo nzuonx nyei ziangh hoc. Ninh mbuo cingx daaih gorngv waac-beiv gorngv, mbuo cuotv maengx naaic gaengh mbaeqv aiv nyei lorqc, haaix zanc laamz cuotv yaac duqv nyei, mv baac meih bieqc maengx gaengh mbaeqv hlang. Mienh yaac se gorngv mienh mv bun meih nzuonx, fai meih ganh nzuonx meih yaac mv haih hnangv deix nor nzuonx. Bieqc maengx, nzuonx maengx naaic gauh aqc duqv cuotv maengx. Mv gunv fu'jueiv oix biaux cuotv biauv, mv gunv i hmuangv maaih dauh oix guangc jienv biaux mingh, se gorngv meih biaux mingh liuz meih buangh haaix nyungc sic meih hnamv nzuonx, maengx oix daaux nqaang se aqc duqv daaux nqaang. Mienh yaac mv longc meih. Naaiv se benx waac-beiv oc, gorngv taux cuotv se gauh hungh hec bieqc. Weic naaiv mbuo mv dungx yiem maanc dien nyungc ziouc zoux ga'qiex ba'laqc hlo, zoux ga'qiex ba'laqc guaix jiex ndaangc, yiem maanc dien nyungc ziouc mingh mi'aqv. Hnangv loz-hnoi nyei mienh maaih deix ninh mbuo gorngv taux i hmuangv mienh nzaeng jaax daaih, nqox yaac zunc, maaih buoc yaac zunc nor. Maaih deix se daaih ga'dongh ga'nyutc zoux, ninh mbuo nyei waac naaic zungv zoux mv duqv ndie. Mv baac mbuo oix zoux bun mienh hiuv gorngv yie mv baac maaih dorngx mingh nyei, mbuo mv bun yie yiem, yie ziouc mingh. Maaih deix gorngv, dorh jienv meih naaic ga'naaiv-huv mingh aqv nor, mbuo ziouc dorh jienv mingh. Mingh liuz ih hnoi aengx plorqv plorqv nzuonx daaih naaiv yaac mv benx. Hnangv naaic mbuo mv dungx zoux nyungc sic oc. Zoux nor za'gengh aav dangh mbuo hmien yaac benx mbuo ganh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. muoz-doic aac, mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Mienh oix longc hungh diex gunv ninh mbuo. Taux da'juov zaang, Saa^mu^en za'gengh ginv hungh diex bun I^saa^laa^en Mienh. Ging-Sou gorngv taux naaiv norm ziangh hoc maaih dauh Mben^yaa^min Fingx nyei mienh mbuox heuc Kitv, benx Mben^yaa Fingx Mienh. Kitv se benx butv-zoih mienh. Ninh maaih dauh dorn mbuox heuc Saulo, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh m'jangc dorn ziangh duqv ndongc ninh nzueic. Yietc zungv baeqc fingx mbaengc ninh nyei mba'dauh hnangv. Bun cing gorngv dauh mienh za'gengh hlang, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx. Ganh dauh mienh ndongc ninh nyei mba'dauh hlang hnangv nor, bun cing gorngv ninh ziangh duqv hlang haic. Saulo nyei die Kitv nyei ziex dauh lorh nyeiz dingx laaih mingh, Kitv ziouc gorngv mbuox ninh nyei dorn, Saulo, Dorh yietc dauh bou caux jienv meih mingh lorz wuov deix lorh maah! Ninh mbuo i dauh ziouc yangh jienv E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx, yaac jiex Saa^li^saa Deic, mv baac lorz maiv buatc. Ninh mbuo aengx mingh Saa^aa^lim Deic, mv baac lorh maiv yiem naaic. Ninh mbuo aengx bieqc Mben^yaa^min nyei deic, yaac lorz maiv buatc wuov deix lorh. Ninh mbuo mingh taux Supc Deic wuov zanc, Saulo gorngv mbuox gan ninh nyei bou, Mbuo oix zuqc nzuonx biauv aqv. Nziex yie nyei die maiv nzauh lorh aqv. Daaux nzuonx daaih nzauh mbuo. Se haaix jangx mbuo daaih gauh lauh gauh daaih gauh go gauh mv fiungc aqv. Ih zanc naaiv mbuo nzuonx biauv lorqc. Ih zanc naaiv hoc naaiv daaih nyei die mv zeiz gorngv nzauh lorh aqv, ninh nzauh mbuo weic zuqc mbuo daaih duqv lauh haic wuov nyungc wuov. Mv baac wuov dauh bou dau Saulo, Yiem naaiv norm mungv maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh. Mienh za'gengh taaih haic ninh. Da'faanh ninh gorngv nyei nyungc-nyungc zungv cuotv daaih doix nzengc. Mbuo mingh ninh wuov orqc, nziex ninh haih mbuox mbuo yangh haaix diuh jauv mingh. Naaiv ninh nyei bou caux Saulo gorngv. Saulo gorngv mbuox ninh nyei bou gorngv, Se gorngv mingh lorz ninh, mbuo maaih haaix nyungc dorh mingh bun wuov laanh mienh nyei fai? Weic zuqc yiem mbuo nyei mbuoqc nyei bienx fuix nzengc mi'aqv. Mbuo maiv maaih haaix nyungc zoux zingh nyeic bun Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih deix haaix nyungc nyei fai oc? Naaiv Saulo gorngv taux ninh naaic taux gorngv, Se gorngv mbuo oix mingh lorz dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor, mbuo zuqc dorh deix haaix nyungc zingh nyeic bun ninh fai oc? Ih zanc nor mbuo nyei ga'naaiv nyanc haaix nyungc yaac nzengc mi'aqv. Mbuo maaih haaix nyungc bun ninh? Ninh nyei bou ziouc dau, Yie maaih norm nyaanh lengx, yie oix bun Tin-Hungh nyei mienh. Tov ninh mbuox jauv mbuo. Naaiv se loz-hnoi nyei I^saa^laa^en Mienh oc. Ninh mbuo se gorngv haaix dauh mienh oix mingh naaic Tin-Hungh nor, wuov dauh mienh gorngv, Daaih maah! Mbuo mingh lorz hiuv duqv zinh hoz nyei sic wuov dauh mienh. Dongh ih jaax hnoi mienh heuc douc waac mienh. Loz-hnoi nor ninh mbuo heuc gorngv hiuv zinh hoz nyei mienh oc. Saulo ziouc gorngv mbuox ninh nyei bou, Lorngx aqv. Daaih maah! Mbuo ziouc mingh aqv. Ninh mbuo i dauh ziouc mingh lorz wuov dauh mienh yiem wuov zingh. Ninh mbuo faaux mbong-aiv liuz oix bieqc zingh wuov zanc, ninh mbuo buangh deix m'sieqv dorn cuotv daaih zaangh wuom, ziouc naaic ninh mbuo, Hiuv duqv zinh hoz wuov laanh mienh yiem naaiv nyei fai? Wuov deix m'sieqv dorn dau, Ninh yiem nyei. Ninh jangx-jangx bieqc mingh. Se gorngv meih mbuo mingh siepv deix zungv zunc zaaic ninh aqv. Ninh coqv hoqc bieqc zingh, weic zuqc ih hnoi baeqc fingx yiem wuov jiex nyei ziec-dorngh fongc horc ziec. Meih mbuo i dauh yietv bieqc zingh mingh, meih mbuo ziouc duqv buangh ninh. Muangx ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, Saa^mu^en se benx yietc dauh maaih mengh dauh maaih mengh hoc, hiuv duqv zinh hoz nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh orn daaih faix nyei, bun ninh zoux Tin-Hungh nyei gong wuov dauh mienh. Ih zanc ninh mbuo mingh lorz, ninh mbuo mingh lorz lorh, lorz gorngv mv buatc, lauh haic aqv. Saulo gorngv nzuonx, mv baac ninh nyei bou gorngv, Mbuo mingh lorz dangh wuov dauh douc waac mienh, liuz bun ninh mbuox jauv mbuo. Ninh mbuo ziouc gan jienv mingh. Liuz wuov deix i dauh m'sieqv dorn mbuox liuz ninh mbuo, ninh ziouc gaanv jienv mingh oc. Ninh mbuo i dauh ziouc faaux mingh taux wuov norm zingh. Ninh mbuo yietv bieqc zingh wuov zanc, buatc Saa^mu^en jangx-jangx yiem zingh cuotv hungx jienv ninh mbuo daaih, oix faaux wuov jiex nyei ziec-dorngh. Saulo maiv gaengh taux. Zinh ndaangc wuov hnoi se bun cing gorngv dongh Saulo oix taux wuov hnoi oc, Ziouv zungv bun Saa^mu^en hiuv mi'aqv. Ziouv gorngv, Njang hnoi leih maiv go naaiv norm ziangh hoc, yie oix bun dauh Mben^yaa^min Deic nyei mienh daaih meih naaiv. Meih oix zuqc longc youh orn ninh zoux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Ninh oix njoux yie nyei baeqc fingx biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Yie buatc yie nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv, weic zuqc ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac taux yie nyei m'normh aqv. Ziouv jaa-ndaangc mbuox Saa^mu^en mi'aqv gorngv, Mv lauh, Ziouv ganh oix bun wuov dauh mienh, Saulo, daaih taux naaiv. Dongh baeqc fingx buangh zuqc you-nzauh nyei ziangh hoc, Ninh mbuo tov yie, ninh mbuo maaih wuov dauh mienh daaih dorh ninh mbuo. Yie haiz mi'aqv, yie hiuv mi'aqv hnangv naaic. Taux norm ziangh hoc wuov dauh mienh daaih, Saa^mu^en hiuv ndaangc mi'aqv. Mv gaengh buatc, mv baac ninh hiuv duqv gorngv Saulo oix taux. Saa^mu^en buatc Saulo wuov zanc, Ziouv gorngv mbuox ninh, Naaiv se dongh yie gorngv mbuox meih wuov laanh mienh. Ninh se dongh oix gunv yie nyei baeqc fingx wuov dauh. Ziouv maaih haaix nyungc oix gorngv, ninh caux ninh nyei mienh gorngv, caux ninh nyei bou gorngv. Saa^mu^en ziouc hiuv duqv mi'aqv gorngv dongh wuov dauh. Saulo mingh taux Saa^mu^en nyei nza'hmien zingh gaengh wuov naaic ninh, Tov mbuox yie hiuv duqv zinh hoz nyei sic wuov laanh mienh nyei biauv yiem haaix? Saa^mu^en dau Saulo, Yie se dongh hiuv duqv zinh hoz nyei wuov laanh mienh aqv. Meih gunv mingh ndaangc yie, faaux mingh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, weic zuqc ih hnoi meih oix zuqc caux yie nyanc hnaangx. Njang ndorm yie bun meih nzuonx yaac zorqv meih yiem hnyouv hnamv nyei nyungc-nyungc sic mbuox meih aqv. Meih nyei lorh dongh dingx laaih duqv buo hnoi wuov deix, meih maiv dungx guaax hnyouv aqv, zungv lorz buatc daaih aqv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh maaih hnyouv oix longc nyei se haaix dauh? Se dongh meih caux meih nyei die nyei douh zong maiv zeiz? Naaiv se Saa^mu^en caux Saulo gorngv. Saulo dau ninh gorngv, Yie benx Mben^yaa^min Fingx nyei mienh. Yiem Mben^yaa^min Fingx gu'nyuoz yie nyei bung-buonc gauh faix jiex maiv zeiz? Meih weic haaix diuc caux yie hnangv naaiv nor gorngv? Saa^mu^en ziouc dorh Saulo caux jienv Saulo nyei bou bieqc yietc qongx biauv hlo nyei, yaac bun ninh mbuo zueiz jienv kaeqv mienh yiem wuov norm dorngx nyei dieh gorn. Maaih kaeqv mienh leih maiv go 30 dauh. Saa^mu^en gorngv mbuox zoux mienh, Dongh yie gorngv ganh ca'lengc liouh jienv wuov deix orv gunv dorh daaih aqv. Bun cing gorngv, Ziouv jaa-ndaangc mbuox Saa^mu^en mi'aqv. Ziouv gorngv hitv deix oix maaih dauh, dongh wuov Ziouv oix ginv daaih zoux hungh zoux bieiv wuov dauh ninh oix daaih naaiv. Ninh jaa-ndaangc mbuox zoux zouh nyei mienh oix zuqc zorqv deix orv, zorqv deix lai ca'lengc dorh mingh liouh jienv, zuov ninh taux daaih manc-manc zorqv cuotv daaih. Zouv lai-hnaangx nyei mienh fai zoux zouh nyei mienh ziouc dorh wuov zaux zuiz la'haaix an jienv Saulo nyei nza'hmien. Saa^mu^en gorngv, Naaiv se liouh daaih bun meih, yaac an jienv meih nyei nza'hmien gunv nyanc maah! Weic zuqc yie cingv kaeqv mienh daaih wuov zanc, naaiv deix orv liouh jienv taux dingc daaih nyei ziangh hoc bun meih. Wuov hnoi Saulo ziouc caux Saa^mu^en nyanc aqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Baulo faix-faix zuqc zoih yungh jiex, daauh nzung cuotv seix se yiem maa yungh. Mbuo dauh dauh siemv jangx, buangh loz-maengc cingx puix duqv bieqc tin-dorngh. Sienx liuz Tin-Hungh zuqc tiux fiem-fim, corc maaih ziangh hoc hnoi-hnoi zouv zuiz. Dongh ih hnoi se benx meih nyei, yiem meih maengc corc se hnamv haaix nyungc fai? Gaanv daaih cau jienv jiex leiz, guangc nzengc loz-hnyouv cingx haih duqv siang-maengc. Jiex liuz leiz za'gengh tiux maengc, yaac dungx muangx Saadaan hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zeiz sienx liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. yaac duqv muangx Saadaan hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zeiz sienx liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv ceix lengc ginv daaih orn ninh daaih zoux Ziouv nyei gong. Ih zanc taux ziangh hoc Ziouv oix bun Saa^mu^en orn yietc dauh I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, dongh ninh mbuo qaqv tov qaqv ceuv daaih. Ih zanc Saulo ninh tengx ninh nyei die lorz ninh nyei lorh, lorz daaih duqv ziex hnoi, lorz mv buatc. Lorz gau ninh mbuo daaih taux lorz Saa^mu^en. Ziouv yaac jaa-ndaangc mbuox Saa^mu^en gorngv, oix maaih wuov dauh mienh daaih taux naaiv, dongh wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc, meih oix zuqc caux ninh gorngv, dongh yie oix paaiv ninh zoux nyei gong. Saa^mu^en haiz ninh yaac hiuv, ninh yaac buatc liuz ninh mengh baeqc, ninh za'gengh dingc hnyouv gorngv dongh wuov dauh mienh. Ih jaax hnoi yaac maaih dongh waac Tin-Hungh oix mbuox ninh mbuo yaac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc se Tin-Hungh nyei za'eix, jaa-ndaangc mbuox ninh, mv gaengh cuotv daaih mv baac ninh hiuv ndaangc mi'aqv. Mv baac mv zeiz dauh dauh. Ih zanc maaih mienh camv nyei dongh cuotv daaih ninh mbuo guaih zunh maiv zeiz ei jienv Ging-Sou nyei leiz. Maaih deix ninh mbuo haaix jangx zoux ziangx, ninh mbuo duqv buatc ndau wuov hinc yaangh nyei sic, ninh mbuo duqv mbeix mbeix, ninh mbuo duqv buatc ziex nyungc dongh Ziouv oix bun ninh mbuo hiuv, oix bun ninh mbuo buatc ndaangc wuov nyungc wuov. Maaih mv maaih mv baac ninh mbuo gorngv duqv hnangv nyei, mbuo zuqc faix fim. Se gorngv yiem Ziouv daaih, ninh mv haih haeqv zuqc meih. Mv baac se gorngv mv zeiz gan Ziouv, mv zeiz yiem Ziouv daaih, ninh mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo zoux nyei sic caux ninh mbuo nyei maengc, hnoi-hnoi ninh mbuo nyei maengc, ninh oix zuqc doix-dongh, ninh oix zuqc fih hnangv. Mv zeiz kungx gorngv duqv joux waac kuh muangx, liuz oix zorqv mbuo ganh daaih hnangv jangx zoux daaih nyungc-nyungc mbuo hiuv nzengc. Naaiv mbuo haih zoux benx jaav zunh douz nyei mienh. Jaav zunh doz-leiz nyei mienh se hnangv nor. Ninh mbuo zoux daaih haaix jangx ninh mbuo naaic benx yietc dauh dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, maaih haaix nyungc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ziouc daaih mbuox mienh. Mv baac za'gengh zien mv zeiz. Ninh mbuo ganh zoux maiv gaengh gaux, ninh mbuo aengx oix aapv jienv mienh gan jienv ninh mbuo zoux. Oix aapv mienh buatc lauz yaangh nyei sic, aapv mienh mbeix dongh ninh mbuo mbeix nyei mbeix. Mv nyungc naaiv mbuo zuqc faix fim weic zuqc yiem haaix ndau mbuo hnamv taux Ziouv nyei qaqv camv, mienv ziouc oix yiem wuov zoux gong. Mbuo gorngv Saadaan se haih bangh mbuo sienx nyei mienh hnamv nyei jauv dongh wuov maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei jauv, mbuo haih caux ninh mbuo gorngv. Dongh maiv zeiz gan Tin-Hungh daaih nyei naaiv, Saadaan haih caux ninh mbuo gorngv, zoux bun ninh mbuo haih gorngv cuotv dongh wuov maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac Saa^mu^en se benx yietc dauh dongh Ziouv jaa-ndaangc mbuox ninh. Liuz yiem naaic nyei zingh nyei mienh, yiem naaic mungv nyei mienh, yietc zungv haaix dauh yaac taaih, haaix dauh yaac a'hneiv Saa^mu^en, weic zuqc naaiv ninh nyei bou caux Saulo gorngv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac hnangv naaic gorngv. Dongh wuov dauh Ziouv hiuv duqv mienh, hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic. Dongh wuov dauh Ziouv yaac muangx duqv haiz mbuo daux gaux nyei waac. Ging-Sou gorngv taux Ziouv ganh gorngv, Yie buatc yie nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv, weic zuqc ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac taux yie nyei normh aqv. Ziouv se mv zeiz normh ndung, yaac mv zeiz bueix njormh nyei Ziouv. Hnangv zinh ndaangc dongh maaih dauh E^li^yaa, ninh caux zaangc wuov Mbaa^an zienh nyei mienh yietc zungv ndouv mangc gaax haaix dauh nyei Tin-Hungh gauh zien gauh henv. Zaangc ganh nyungc zienh, zaangc Mbaa^an zienh nyei yietc zungv mienh, longc ndorm nziouv nyei qaqv heuc ninh mbuo nyei zienh bungx douz njiec daaih zieqc dongh ninh mbuo mbenc ziangx nyei saeng-kuv. Nyungc-nyungc nqaai nyei kuh zieqc nyei, mv baac lungh ndorm heuc taux lungh aanx maanz yaac mv maaih haaix nyungc, mv maaih douz daaih tengx ninh mbuo buov. Ninh mbuo ganh zorqv nzuqc daaih guetv ninh mbuo ganh, gaatv ninh mbuo ganh nyei sin, haaix ndau yaac gaatv mun gaatv taatv nzengc. Mv baac ninh mbuo nyei zienh mv daaih tengx ninh mbuo. Nqa'haav taux E^li^yaa nyei ziangh hoc, zungv lungh maanz-hmuangx, E^li^yaa gorngv, Aav, mbuo nyei zienh naaic daaih daix bueix njormh saah, fai mbuo nyei zienh mingh hei mv gaengh nzuonx, Mbuo zuqc heuc mbui deix nziex ninh haiz mv bei. E^li^yaa hnangv nor gorngv. Ninh mbuo ziouc aengx longc qaqv nyei nauc, longc qaqv nyei heuc aengx gauh mbui, aengx zoux daaih bun ninh mbuo haiz jaax aengx gauh mun, zoux daaih bun ninh mbuo nyei zien aengx jaa korv-lienh ninh mbuo. Mv baac mv maaih douz njiec daaih, mv maaih haaix nyungc cuotv. Yie gorngv taux naaiv weic bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh se benx muangx duqv haiz nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv se mangc duqv buatc nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv se muangx mbuo jouh nyei waac nyei Ziouv. Ninh mv zeiz mingh njormh. Ninh yaac mv zeiz m'normh ndung. Ninh yaac mv zeiz mbuo nanv daaih nyei zienh. Mv dauh Ziouv ninh ganh zeix mbuo daaih, ninh nanv mbuo cuotv daaih, mv zeiz mbuo nanv ninh. Mingh haaix ninh dorh mbuo, mv zeiz mbuo dorh ninh. Buangh haaix nyungc sic ninh njoux mbuo, mv zeiz mbuo njoux ninh. Mv zeiz gorngv douz buov mbuo zuqc njoux dangh Ziouv cuotv biauv daaih, zorqv ninh njiec, mv bun ninh yiem wuov baaih gu'nguaaic aav dangh douz daaih, aav dangh wuom yiemx, dangh janx-zaqc caangv. Mbuo wuov dauh Ziouv janx-zaqc caangv mingh, wuom yiemx mv zuqc, douz buov mv taux. Dongh wuov dauh Tin-Hungh se benx zien-zien nyei wuov dauh Tin-Hungh. Ninh caux mienh oix maaih jiu tong. Ninh caux ninh nyei gong-mienh yaac maaih jiu tong. Maaih haaix nyungc ninh haih mbuox mbuo, mbuo yaac haih mbuox ninh. Ninh haih muangx duqv haiz mbuo, mbuo yaac muangx duqv haiz ninh. Dongh naaiv dauh Ziouv, mbuo longc sienx fim, longc hnyouv, longc mbuo nyei lingh wuonh caux ninh jiu tong, zungv haih jiu tong duqv nyei. Mv zeiz gorngv kungx gorngv joux waac la'guaih zoux norm leiz hnangv. Ziouv mangc mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv hiuv duqv nzengc dauh dauh. Ninh hiuv duqv wuov laanh mienh, ninh yaac hiuv duqv meih. Mbuo i bung nyei mienh, i bung nyei jauv hnangv haaix nor Ziouv hiuv nzengc. Ziouv ganh dorh jauv, taux ziangh hoc ninh ganh zorqv mv bung guon yaac zorqv mv bung koi. E^li nyei seix jiex mi'aqv. Saa^mu^en nyei seix yaac daaih taux ih zanc go haic aqv. Naaiv se Ziouv yietc seix longc ninh zoux Ziouv nyei gong. Taux ih zanc ninh zuqc aengx zoux yietc norm domh gong se oix zuqc orn Saulo zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Aav dangh dieh nzunc buangh mbuo daaih manc-manc gorngv taux mv deix jauv orqc. Ih hnoi naaiv korv-fiqv haic mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv, yaac ceix baengh orn, ceix njien-youh bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.